من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. القائل في كتابه العزيز الكريم: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, tor tokoh masyarakat, sadatina Alawiyin, para habaib, utamaèpon Al Habib Quraisy, bân sadhâjâ kèyaè, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat Bapak Sahamo dan Ibu Kiamah, sè malem arè samangkèn mabâdâ salameddhân pernikahan antara yang berbahagia Gus Sadi sareng Khuzaimah, sè malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat, sè sakinah mawaddah warahmah. Tor dhuli ghâdhuwân katoronan sè tantona pangarep dhâddhi katoronan sè saleh salehah. Sè abdhina amolja'aghin keluarga besar besan beserta sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan bisa tapangghi salèra è dhâlem nyokkorèn sala sèttong nè'mat Allah sè agung, èngghi ka'dinto lastarèna akad nikah antara yang berbahagia dua mempelai. Sè malar moghâ para rabu kalabân ghâtèna para panjhennengngan, èstona para panjhennengngan hadir è tempat ka'dinto, dhâddhiyâ sèttong partandhâ bahwa perjalanan kehidupan berumah tangga di antara dua mempelai ka'dinto sareng Allah selalu dibimbing dan dibantu, sehingga apapun yang terjadi dalam permasalahan hidup, malar moghâ bân Allah èparèngana jalan keluar. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, dhân kaulâ èmot bâdâ dhâbu para rabu dhâri sala sèttong penceramah senior, Al-Mukarram Kiai Haji Badwi Muslim dhâri Bunangka. Beliau satarètan sareng almarhum Kiai Haji Nuruddin Hasbullah. Beliau adhâbu, orèng akabin ka'dinto ca'èpon samè sareng nompa' parao. Mènabi ghi' ta' berangkat bâdâ è ghir-pèngghir, ètambu bân angèn, ètambu bân ghulinna aèng ka'dinto ta' patè rajâ. Dhâddhi abâk nyaman, can rèng Jhâbâ bâk lannyong. Bilâ dâpa' ka partengngahan parjhâlânan, Ka'dinto bhâkal tatemmo bân bâ'-omba' rajâ sè langngè' bhântèngngaghi. Mon ta' kowat, ngotang. Tèghâl ghân ngotang bhâi, pon. Iyâ, mon ta' kowat polè, karem. Maka dâri ka'dinto parkabinan ka'dinto para rabu tidak selesai-selesai sè èsalameddhin. Kaulâ ghellâ' sore, ba'da dhuhur, hadir dâ' kasalameddhân pernikahan, kaulâ atanya, "Ghi' bhuru èpakabin?" Alhamdulillah, ampon ollè 3 taon, ghi. 3 taon ghi' bhuru èsalameddhin. Aponapa para rabu? Karena ta' ghâmpang, bhunten, orèng menjalani kehidupan pernikahan, kehidupan berumah tangga. Sè bâbâ ka'dinto ghi' ta' osa abâlâi, la lebbi jelas dâri abdhina. Abdhina ka'dinto ghi' na'-kana' ghâllu, katèmbhâng sè towa'an. Dhâddhi sè jelas ka'dinto para rabu, kehidupan berumah tangga itu berat. Mènabi ta' salèng la-ngalaèn, sè jelas ka'dinto kehidupan berumah tangganya tidak akan pernah kekal. Tidak akan pernah abadi. Karena sè jelas è dâlem kaodi'ân rè sabbhân arè, dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto pasti ada perselisihan pendapat. Lerres napa bhunten? Pasti ada perselisihan pendapat. Sè sajân sè lakè' lebur ka nèka, sè binè' ta' cocok. Sè binè' lebur ka nèka, sè lakè' ta' cocok. Padâ lebur eppa' bân embu' ta' cocok, sè cocok ana' ta' cocok. Ka ana' seddheng, ka eppa' bân embu' ta' seddheng. Kènto ghân ana'. Ghu'-lagghu' atamba ana' anyar polè, asanyama manto, anyar polè pamangghi. Lerres. Ka ana' ampon la bisa adaptasi, ampon bisa la kor-ngakorraghin ka pangkaterrona ana', dâteng manto, kènto anyar polè. Sè anyar polè belum tanto seddheng. Di-budina, alhamdulillah bisa seddheng. Anyar polè, andi' kompoy. Terus begitu, berbeda-beda. Mangkana dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, para bapak, para ibu, memang tidak diciptakan sama, diciptakan berbeda. Kenapa kok tidak diciptakan sama? Karena supaya saling membutuhkan satu sama lain. Bila ampon membutuhkan satu sama lain, maka akan saling mengisi. Lerres napa bhunten? Nah, ta' padâ. Ka'dinto padâ andi' kalebbiyan bân kakorangan masing-masing. Dân kaulâ ta' bânnya' amator èstona, mon ka mantan sè kadhuwâ, polana ri'-bâri'en dân kaulâ jhughân ècompon bhisan sè apidato. Èngghi acara nèka kèya. Acarana mantan sè kadhuwâ panèka. Dhâddhi nèka nèng mantan binè'na kaulâ, mantan lakè'na padâ kaulâ. Èngghi. Ya, tèghâl ampon, kaulâ ta' malana mantan anyar karna kaulâ marè malaèn, mangkèn torè bhâk-rembhâk bâgiyân mantan lasem. Bâgiyân mantan-mantan sè laju ka'dinto. Mantan-mantan anyar. Dhâddhi pernah dhâddhi mantan anyar. Ka'dinto mangkèn dân kaulâ para rabu sè matora. Lah, para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Dari perbedaan itu, maka tentunya akan timbul atau tumbuh perselisihan. Maka dari ka'dinto harus pintar-pintar menyiasati kaangghuy bisa memperkecil perselisihan, memperkecil perbedaan. Mangkèn dhimèn, ghi' cora' ta' patè aman kabâdâ'ân. Ya torè, ampar. Nèka bâgiyân pangawal ghulâ ghi' buru. Ngawal molaè dâri ru-bâru nèka. Pon, lanjut ghi. Oke, bismillah. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, maka tantona nalèkana abâ' ka'dinto para rabu la onèng jhâ' cobâ bân ujiyân pastè bâdâ. Maka dân kaulâ bân panjhennengngan sè èkabhuto ka'dinto ponapa? Monjiyât. Napa monjiyât, man? Mon nèng dâlem bhâsa Madhurâna, malè ta' pot-rèpot, monjiyât ka'dinto, èngghi ka'dinto masalamet. Sè masalamet. Mangkana bâdâ sorat pètto' èkoca' sorat monjiyât. Bâdâ Sajadah, bâdâ sorat Yasin, bâdâ sorat Waqi'ah, bâdâ sorat Al-Mulk, bân pètto' sorat jumlana. Ka'dinto èkoca' sorat monjiyât. Masing-masing sorat sè pètto' ka'dinto monjiyât è dâlem hal-hal tertentu. Sèttong conto, èberri'na malè lekkas marè, èngghi ka'dinto sorat Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah ka'dinto munjiyat. Masalamet. Masalamet dâri napa? Dâri fakir. Karna mènabi ca'èpon, abâ' ka'dinto maos sorat Al-Waqi'ah, ka'dinto èpalancar rejekkèna. Pas bâdâ orèng atanya, "Ollè èngghi, Kè Musleh, maca sorat Waqi'ah kèng terro niyat soghi?" "Ollè, tèmbhâng ta' maca." "Loh, dâ' remma Kè Musleh pon pas ta' èhlas?" Kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' abhântaan èhlas ta' èhlas, lalakonè. Alako kabhâghusân mon dhântè' èhlas bilâ. Orèng Kalebbhângan ka'dinto mènabi asadhâka dhântè' èhlas, alhamdulillah, iyâ 1000 jârèya. Tèka langkongnga 1 juta ta' èhlas katèmbhâng 1000 èhlas. 1 juta ta' èhlas, lekkas marè masjid. Adhântè' èhlas 1000 rupiah, bilâ sè marèya masjid? So akal? Iyâ, maso' akal, Pak Eko. Conto, kaulâ bân sampèyan mangkèn adhântè' èhlassa. Otabâ andi' lèghâna atè. Ngajhi apa? Tao kok ghi' ta' patè lèghâ. Bilâ sè adhântè' lèghâ? Iyâ ghun kennengnganna lèghâ, nèka. Sampèyan asolat adhântè' khosyo'. Bilâ? Dinah engko' ghi' ta' abhâjâng. Arapa? Karna engko' abhâjâng rè ternyata engko' ghi' ta' patè khosyo'. Bilâ sè khosyo'a? Iyâ la tèghâl torè asolat. Bâdâ ghunana? Bâdâ. Napa ghunana? Ngèstowaghi parèntana Allah. Ampon marè. La tao sawet repet, bek-rebek. Enga' ghulâ para rabu. Paghi' narèma onjhângan. Pa' Kalèbun sè ngonjhâng dân ghulâ. Èyatorra lèngghi, ka'dinto nèng compo'na panèka, oh, èngghi ponapa acara walimah. Mangkèn dhimèn ghulâ ghi' meddhemma. Nèka èhlas nèmènten. Wonten èhlas torè ètarèma. Pa' ghulâ ngoca', "Ta' langkong ghulâ ghi' ta' èhlas." Pa' ngoca' orèng, "Tèghâl kèyaè, makè ta' èhlas." Sè pentèng sampèyan entar. Bâghi ka ghulâ mon ghun masalah èhlas ta' èhlas. Ghulâ sè nangghungnga. Mon ta' èkowa. Èngghi. Ampon ta' osa pèkkèr nga' nèka. Èhlas itu adalah urusan Allah. Mangkana èhlas ka'dinto ca'èpon èbâghi dhâddhi tello'. Èhlas sè partama adalah orèng alako kabhâghusân, bânnè kèng terro maso' sowarghâ, bânnè kèng terro jhâu dhâri naraka, semata-mata ibtigha'a mardhatillah, kèng terro ollè ridhona Allah. Kèng sèra sè andi' partama nèka. Mon ta' kèng orèng-orèng khusus. Enga' Rabi'ah Al-Adawiyah mènabi adu'a lem-malem, "Ya Allah, abdhina mènabi ibadah malem arè mangkèn samalem suntuk. Kèng terro maso' sowarghâna ajunan, ghun terro maso' sowarghâna ajunan, bâjhuwâghi sowarghâ ka'dinto dhi' abdhina. Kèng abdhina mènabi malem arè mangkèn ka'dinto kèng terro jhâuwâ dhâri naraka, tèghâl abdhina makè maso' naraka, tadâ' masalah." Mon ghulâ ta' bângal adu'a nga' nèka. Apa? Potto nongghu. Nèka èhlas sè partama. Èhlas sè nomer duwâ', napa? Èhlas sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto ghi' terro salamet nèng akhèrat. Terro maso'a sowarghâ. Èhlas ghi. Èhlas sè nomer tello', èhlas rèng Kalebbhângan. Èhlas rèng Blumbungan, èhlas rèng Sumenep. Napa? Èhlas rèng Sumenep, èhlas rèng Mekkasân, èhlas rèng Sampang, èhlas rèng Bhângkalan. Poko' èhlas orèng mangkènan panèka rata-rata napa? Èngghi ka'dinto ca'-bâca'an ghi' terro nè'mat sè èparèngaghi bâdâ nèng è alam dhunnya. Maca surat Waqi'ah ghi' terro soghi. Ndak apa-apa, ikhlas itu. Ikhlas nomor berapa, Kiai? Ikhlas nomor tello'. Dinah makè nomor tello', sè pentèng maca. Ngartè? Faham? Sampèyan mangkèn ka'dinto paghi' mèkkèrna ngartè. Mèkkèrna hafal sè èkapidato ghulâ. Ampon, ampon. Jhâ' makè ghulâ napa sè èkapidato rè-marèna mènta ètanya'aghi apa'an sè bâdâ apa. Dhâng-kadhâng ghulâ kaloppaè, pon. Napa polè sampèyan sè ngèdingaghi? Èngghi napa bhunten? Pas sampèyan nèka bânnè morèd, sampèyan jhât la wali morèd. Mon morèd la kan ngartè, mon wali morèd ta' patè ngartè. Anapa? Kabbhi bâdâ sè èpèkkèr, otang la iyâ. Nèka sè entar ka kanto bânnè pas bhunga kabbhi, bâdâ ghi' buru ghi' marè-marè atokar. Jelas? Kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng ghi' buru marè atokar. Atokar ongghu. Lebur. Jhâ' anan sapa? Pon, lanjut, ghi. Sampèyan nèka polana, sampèyan nèka malem arè mangkèn ta' pas bhunga kabbhi, sampèyan nèka bisa bingung kèng entar kanto lènjhâng-ajhâng, sambung ta' sambung. Dhu, dâlem atè pèkkèrra sambung ta' sambung. Sè pentèng la toju'. Èberri' berkat kana'. Èberri' jhâjhân torè dhâ'âr. Bâdâ roko' pettè'. Lè bâdâ ghunana, sep-sep kala' ghândhing sakonè'. Tadâ' alèrè ghândhing kancana, ngampong. Nah, odi' nèka la taè-santaè. Bhender, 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 ghi. La taè-santaè bhâi, bâdâ dhâ'ârân la kakan, adhu, maghi bahas. Nah, man, la, cocok nèka kaulâ ka sampèyan kènè bahasan. Man nyaman bhâi. Bhender napa bhunten? Man nyaman bhâi, bâdâ roko' apa sèpa'? Dhu, maghi mèkkèrra mèrek, sè pentèng ngebbhul. Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil. Dâ' la kenyang. Dhu ma' kota. Ampon, ya, aro. Enga' rowa la odi', wah, nyaman. Wah, wah. Gero, gero, gero. Wah, wah. Dâ' beban ma' nyemma' karo dâ'. Dâ', wah, wah, la tolè kabbhi. Tao jâ' dâ' emma' arowa. Apa demo BBM apa rowa? Tenang. Odi' nè mon enga' kassa' tenang. Lah, kaulâ mangkèn panèka ta' ngarang dhibi', èngghi? Bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâ tello' parkara sè bisa masalamet odi'na manossa. Terro taowa? Ammal munjiyat, dhinèng orèng, dhinèng bhârâng sè bisa masalamet ka odi'na manossa. Èngghi ka'dinto, fal adlu, fal adlu fir ridha wal ghadab. Pertama adalah bersifat adil, baik dalam keadaan tidak marah maupun dalam keadaan marah. Peggel ta' peggel kodhu adil. Dâ' maksodda, bilâ sala kodhu ngoca' sala, bilâ bhender kodhu ngoca' bhender. Makè mosona mon jhât bhender koca' bhender. Makè dhin dhibi' mon sala pagghun kodhu koca' sala. Makè binèna mon jhât sala malaèn, iyâ ghâbâlâ sala. Makè ana'na dhibi' mon sala bâjâna pokol kodhu pokol. Kadhâng bhunten ka orèng laèn bengngis, ka rèng dâlem dâ' apa. Lerres? Bâdâ rèng binè' para rabu ajhâlân. Polana ngangghuy emmas-emmas, pangoca', "Dhu, ma' pamer, jhân sè lakè'." Huh, mon andi' binè kadhâ' rowa, binèna dhibi' ètoro'. Bâdâ rèng binè' pangoca', bâdâ rèng lakè' pangoca', "Wuh, mon rèng binè' ma' cè' cerapèna dâ' iyâ, ma' abhânta'an bhâlâ tatangghâ." Dhin dhibi' padâ kèya. Terros ghi? Ya, itu namanya tidak adil. Padâ bân orèng tao ka hokom. Mon ka orèng èpaberrâ', mon ka abâ' dhibi' pangala' mang-dhemmang. Laèn sareng ulama dhimèn sè cè' ngastètèna. Mon èbâghi ka orèng, mondhut sè dhemmang. Mon ka abâ' dhibi' ngala' sè berrâ'. Lah, nèka nyamana objektif. Dhâddhi, para rabu, orèng objektif ka'dinto luar biasa, masalamet. Karena abâ'na ngastètè. Lah, nèka para rabu. Dhâng-kadhâng mon parappa'na peggel pas ta' adil. La pas ègencet, ègencet, poko'na èsarè salana. Iyâ, mon èsarè salana, sèra sè ta' nemmo sala, jhâ' rèng èrè-sarè. Hah? Empèyan la èdingngaghi pidato ghulâ, empèyan. Empèyan makè ta' ngartè napa, nyarè salana ghulâ pagghun nemmo. Dhâng-kadhâng ghulina tanang anu, ènilai, bhender. Kadhâng ghulina kalambhi, kalambhina ma' dâ' iyâ, anu ma' dâ' iyâ. Mon ghun nyarè salana makè sèra tao. Tapè dhâng-kadhâng salana dhibi' pas ta' peddhâng sakalè, ghun dhin orèng sè peddhâng. Bânnya'. Semut di kejauhan itu tampak, tapi ternyata gajah di pelupuk mata tidak terlihat. Nah, ghâjâ cè' rajâna, jhâ' ghân bunto'na bhâi la peddhâng, apa ollè bâdâna? Bâdâ è adâ'na mata ta' peddhâng. Adhu, ma' pabilis nèng è jhâuna ma' cè' peddhâng. Artèna apa? Kesalahan sè èkalako orèng laèn ka'dinto makè nè'-kènè', padâ bân bilis, peddhâng ka mata. Kasala'anna dhibi' ajurunggut ta' peddhâng. Hah? Bhendher dhibi'. Kardi, karpa dhibi'. Pardi, parlon dhibi'. Berdi, bhendher dhibi'. Pon. Kèng rèpot nèka para rabu, lambâ' Ghustè Kanjeng Nabi pernah adhâbu, "Orèng sè andi' rassa sombong, makènè'-kènè' sè teppong mèbber ta' kèra èledhinè maso' sowarghâ." Sahabat nèka ngètèk, tako' ta' maso' sowarghâ. Dhi-budhina sahabat pas madhâbu sapanèka, "Ta' langkong Kanjeng Nabi, abdhina tor-otor matora." "Èngghi napa?" "Abdhina ka'dinto ampo ghi' ngangghuyan sandal anyar, kalambhi anyar, ghuy-angghuy ka'dinto anyar. Ponapa ka'dinto sè koca' sombong?" "Bânnè. Bâ'ân mon akalambhiyân, empèyan mon akalambhiyân anyar, kèng niyat nyokkorè nè'mat Allah ollè ghânjhârân. Èyatorè angghuy. Andi' sandal anyar angghuy, kèng niyat nyokkorè nè'mat Allah. Tapè sè koca' sombong, sombong ka'dinto al-kibru, dhinèng sè koca' sombong. Padhângngaghi, dhinèng sè koca' sombong, èngghi ka'dinto mon èpaènga' orèng ta' endâ' pas orèng laèn malolo sè sala. Batarul haq wa ghamtun nas. Batarul haq wa ghamtun nas. Èpabhendher bân orèng ta' endâ'. Wa ghamtun nas, orang lain yang dianggap remeh. Itu namanya sombong. Makè rèng ta' andi' sama sakalè, pèssè ta' andi', materi ta' andi', adhârâ orèngnga, kèng andi' sifat kadhâ' ghânèka, ghânèka berarti sombong. Ta' èyadhinè maso' sowarghâ. Pakellar ampon romana mewah, tingkat sampè' tingkat bâbellu' kèng acora' ta' kèra nemmo. Iyâ, mon tingkat bâbellu' romana orèng kèng acora' ta' kèra nemmo. Iyâ, ka kamma, sapa sè asapo'na? Enga' Sultan Hasan Al-Bolkiah kassa' andi' roma, kamarra 1000. Hah, co' 1000. Kaulâ pernah maca andi' kamar 1000. Sapa sè asapo'na? Lu jhâ' andi' kamar tello' bhâi cè' kotorra. Bhender iki? Enga' kamar artis-artis, kru. Ya Allah. Jhâ' jeddhingnga ngabi' samiliar. Jeddhing ngabi' samiliar. Mon sampèyan andi' pèssè samiliar, andi' masjid, pon. Ghânèka ghânèka bhâi jeddhing. Pas è dâlem ka'dinto bâdâ audio visual, la. Bânnè, la. Sala pas dung-tèdungan è betap ka rowa, pas ghâr mèmècè', des. Pas nyongngo' video, audio visual, dâl-keddâlân. Ghi, sowarghâ. Sowarghâ dimma? Sowarghâ dhunnya. Kèng sènga' ghu'-lagghu' tako' ta' mèlo neng sowarghâ neng akhèrat. Tèghâl sampèyan sederhana bhâi, Pa'. Lagi? Tèghâl makè jeddhingnga cè' copè'na sampèyan asarongna ta' bisa. Makè asarongan ta' bisa sanèka, makè neng sanèka sarong. Makè masa kasarong, ghuru pas neng sanèka. Anapa? Copè' ghâllu. Ndak masalah, sampèyan ghu'-lagghu' dhâri bâjembhârâ neng akhèrat. Huh, pakowang. Hah? Pas dhâr-sandhârân, wah, neng dinna' bidadari kabbhi. Wuh, wah, pokok. Hah? Songay jâ pon neng dâlem Al-Qur'an, bâdâ songay susu, bâdâ songay khomer, bâdâ songay maddhu, bâdâ songay aèng. Wah, bânnè la. Maddhuna sabotol, mangkèn maddhu sabotol bisa lebbi 500, bâli 1 juta mon sè cè' aslin. 1 juta sabotol. Ghânèka pas bânnè botol, songay. Itu nih, akeddhâl. Keddhâl kenapa? Akeddhâl ka maddhu. Kobong bilis, ya. Mon neng è dhunnya sampèyan èkarobong bilis, mon maso' ka maddhu, mon neng akhèrat tadâ'. Karna jhât so' ta' maso' akal neng akhèrat nèka. Dubur empèyan nèka ghu'-lagghu' èsompet bân Allah, adâ' dubur empèyan. Ta' sembeng, ghi. Jârèya bânnè kalebbengngan, jârèya sowarghâ. Makè sompet ghânèka ta' kèra èoperasi. Biyasa. Anapa para rabu? Karna sè è budi nèka mon ta' ètotop saporana, ta' osa ka bhârângnga, ghân bâuna bhâi, des. Roma. Sapa ngoca' roma, cora' cè' matona, ro. Mangkana kento' nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ durat. Arapa ma' nyama durat? Wah, polana monyèna durat. Ro nyamana? Durat. Bâdâ nyamana fusa. Pss. Pss. Ghuru nyamana kento' malèng. Ta' èkèdhing, nan, wuh, kèng bâuna bânnè la. Sala sakanto pas ngoca', "Sapa kanto iku?" Padahal abâ'na dhibi'. Mangkana neng dâlem hokom, ghi, dâlem hokom, sampèyan was-was. Engko' rèya andi' wudu apa enjâ', andi' wudu apa enjâ', engko' rèya akento apa enjâ', engko' akento apa enjâ'. Hokom Islam ini ternyata luar biasa. Jâ' pon ta' anyama kento, mon ta' ghâlâ ngèdhing bâuna otabâ ngèdhing monyèna. Molaè ngèdhing monyèna ro, oke. Apa polè dâlâ ngangka'. Pas ngoca', "Kenton sapa?" "Yâ kenton dhibi'." Dhuli wudu la. Kèng dâlem Sulamut Taufik pas sanèka. Termasuk maksiat lisan arasanan ka orèng mon akento. Ta' rasana dâ' remma. Cè' bâuna. Dhâddhi bâdâ tatakramana, sè akento tatakramana, jhâ' akento'an neng bânnya'an orèng, sè ngèdhingngaghi tatakramana, jhâ' rasanè, neng-neng. Jhâ' aghellâ' malolo tako' tanoro'. Sènga' bâdâ rèng wali para rabu dhimèn pas èkoca'. Walina nèka ghârâ-ghârâ ngèdhing kento' nèka ma' ta' ngèdhing. Pasèra? Hatim Al-Asam. Kan èkoca' Al-Asam, èkoca' tengngel ghârâ-ghârâ ngel-matengngel. Bâdâ orèng binè' tor-mator ka kèyaè, angghep empèyan pas tor-mator ka ghulâ sapanèka. Sè mator nèka ternyata bânnè lèsanna, è budi noro' mator kèya. Tor-mator, adhu. La nèka Hatim Al-Asam nèka, Kè Hatim nèka, wah, mokopok. Ngel-matengngel. Hah? Tor-mator. Hah? Hah? Lagi nèka sè binè' pas ngoca' sènèng, "Alhamdulillah, ternyata kèyaèna tengngel. Ternyata kèyaèna jârèya kopok, kok tengngel." Lagi nèka èberri' ghânjhârân. Dhâddhi sampèyan mon bâdâ anu, karo. Mon bâdâ rèng akento', karo, ngoca', "Saporana, Kè." "Apa?" "Ko' akento'?" "Eh, bilâ?" Isine, mon la cè' bâuna rowa. Dhuli nyèngghâ. Ma' nyèngghâ, ju kemmè. Dhâddhi notopa perasaanna orèng laèn, todusâ orèng laèn ètotopi bân sampèyan. Nèka, Pak, ngghi? Oh, lanjut. Dua. Nèka lebih penting. Mon sè ghi' buru bisa ka hakim. Nèka nomor dua. Ghulâ mator ka sampèyan. Allah. Allah. Ngabâs ka rèng wal-juwal ghulâ ta' tèghâ. Karowa demi ana', demi kompoy. Pon, bhârengngaghi. Sè nomer dua èngghi ka'dinto, wal qasdu fil ghina wal faqri. Nèka sè bânnya' ta' bisa. Ghulâ ta' bisa, ten. Mon empèyan laèn potongan, bisa. Napa? Hidup sederhana bhâghus è dhâlem kabâdâ'ân sampèyan soghi maupun mèskèn. Pagghun sederhana. Malarat. Bânnè cerrè, ghi. Laèn ka orèng lambâ' kèng odi'na pagghun sederhana. Bânnè pas èbi-kabbhiyâghin. Èpangakana nasè' pas sè jhâghung pas ngoca', "Saporana, anu, asam lambung." Polana ghi' nya' pèssèna. Sala ta' andi' pèssè, ya Allah, makè kerrèn nasè' èsarè. Ta' langkong itu. Gawat, nèka, anu, ghângan, ghângan apa nè? Ghângan moroghi, saporana, ta' biyasa. Napa empèyan sè biyasa? Anu, capcay. Capcay. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Dhâddhi empèyan ta' biyasa kan moroghi. Oh, èngghi. Ghi empon ghulâ sè ngakana. Empèyan man-palèman empon. Dhâddhi para rabu kita itu jangan begitu. Padâ bân sanèka nè. Kaulâ matora. Orèng Kalèbbengan ka'dinto makè la marantau ka Arab Saudi, bâdâ dua yang tidak bisa dihilangkan. Apa? Sè pagghun enga', apa? Makanan yang biasa dimakan sejak kecil, satu. Dua, bahasa yang dipakai sejak kecil. Ta' kèra bisa bhilâng. Dhâ'ârân sè biyasa èdhâ'âr molaè ghi' nè'-kènè' ghâruwa. Ghâruwa makè empèyan bâdâ neng Arab Saudi, sè èdhâ'âr ka'dinto biryani, bukhari, mandi, pagghun empèyan kerrong ka Merauke. Bhender? Pagghun jhâ' rèng dhisa, dhu ta' makottha' adâ' emma'. Iyâ, mon dhisa, dhisa. Artèna sampèyan mon ngoca' ka' saè, lè' saè, la dâ' iyâ bâ, ta' osa mama papa. Dhu. Dâ' emma'. Mama papa ro mangkadhâ ka kantor. Papa mau berangkat, Ma. Tunggu dulu, Pa, dasinya belum lurus. Pas cipika, cipiki. Cium pipi kanan, cium pipi kiri. Pas mobil bâdâ, cres, dadah, dilebur. Lu jhâ' entar ka sabâ, papa mama. Papa berangkat ma. Dâ' emma' apa? Entar ngarè', Ma. Pas mamana, pas ngoca' sanèka, "Pesan saya apa, iko?" "Apa?" "Mon rebbhân orèng jhâ' arè' bân-sorombân." "Mama dâ' emma', iko?" "Mama di sini saja." "Arapa, Ma?" "Ra-kora, Pa." Lu jhâ' ra-kora ngoca' papa mama. Si, kèng satèya nèka cem-macem. Apa sih? Lakè binè pas ngoca', "Beb." Beb. Beb. Si Habib ro la, Habibi, Beb. Si. Ah, iyâ, Besti. Papi ada, Papi. Si. Mami ada. Pangoca' sè binè', "Papa'an." Kala biyasa bhâi, pon, sè penting sampèyan panèka, antara olokan bân kalakowan sè padâ'â, betul? Sampèyan makè lo ngoca', "Jin." Siap. Bârâs, Jin, nèko. "Ya, Jin." Makè ngoca' jin mon ètor kobhâ. Ngoca'. Kèng jhâ' ra-sara. Abhâreng sapa, man, Ka'? Bhâreng Pa' Lopa', Yai. Pa' Lopa'. Padâ sè ngoca' mara rabu jhâ' sara, na. Bhâreng sapaan, man? Bunda Pore. Adhu. Bunda Pore. Padâ bân rèng compo' para rabu. Mènabi bâdâ onjhângan kassa', è kèyaè langghârna, ghuru, dhâng-kadhâng èsabâ' seddhing. Bâgiyân è kèyaè pesantren jâ-rajâ, ghuru, èpamaso' sanèka. Bâgiyân anu, ghuru, bâgiyân rèng lowar, ghuru, pas peggel. Kèyaè bâgiyân bunga-bunga ka dâlem. Ta' mandi sakalè berarti. Kèyaè bâgiyân bunga-bunga kowa. Kèyaè bâgiyân bunga-bunga ka dâlem kowa. Apa ta' lebur kèya, jhâ' kèya. Ijâ' ra-sara, ma' pas kèyaè angghep ambung. Berarti ta' mandi sakalè. Terros, sih? Oke, kaulâ matora ka sampèyan. Torè hidup sederhana bhâi, jhâ' bi-kabbhi, ya. Bi-kabbhi. Tana'um itu jangan pernah terlalu kelewatan. Apa tana'um itu? Menikmati apa yang ada, dhâddhi sampai bermegah-megahan. Kadhungnga bâlânjhâ ka Sumenep, paè kabbhi bâdâ sè èkabelli. Mon kalowar ka pasar sampè' ngabi' 15 juta. Agghu. Apa? Pakellar sè alako, telkem sè lakè'. Kala sabiyasa ghâruwa, sampèyan onèng penelitian, bâdâ orèng peneliti nèka nèng sèttong buku kaulâ pernah maca. Kenapa wanita Indonesia nèka ma' boros, ca'èpon? Karena mènabi ka pasar, rata-rata mènabi lè-mellèya tidak di-planning, ta' nyambi daftar rowa. Tahu sekian, anu, enten. Sè pamandhengnga, maso' ka pasar pas ngoca', "Eh, ma' lebur jilbab, mellè. Eh, ma' kocora' mellè rèya, mellè. Acora' mellè rèya, mellè." Ya tompes bâgi bârâmpa pèssèna. Coba nganèka. Tahu 1000, 2000. Dhâddhi sallamarè mellè, contrèng, Pak. Bâgi ka lakèna. Laporan SPJ hari ini, surat pertanggungjawabkan hari ini, nèka. Jhân sè lakè' pètanda tangan. Laporan diterima. Du'aaghin lapor engko' entara nyarè ghântèna sè ghi' buru. Endâ', Emma, biyasa maso' kantor. È dimma? Sabâ. Ya, jhâ' rèng mon lako panèka sampè' mangkèn Allah ghi' ta' nantowaghi soro alako napa. Bhender napa bhunten? Ta' nantowaghi. Empèyan ngarè' atebbhâ'ân lalako. Sè penting bergerak, sè penting beraktivitas. Betul? Ghulâ aberri' konsep ka sampèyan, mon terro ollè rejekkè sè bânnya' bân halal, pènta mon lem-malem, konè'è mon ghu-lagghu. Pènta mon lem-malem, konè'è mènabi ghu-lagghu. Pènta ka Bagi Musleh, pènta. Ma' kodhu pènta. Rejekkè bânnè bâdâ è bhumè, rejekkè nèka bâdâ è attas langngè'. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Di langit itu ada rezeki kalian. Dan apa yang dijanjikan kepada kalian itu ada di langit. Pènta mon lem-malem, nyarèyaghi ghâlâ, arju. Arju, pènta. Kèng ka'emma sè ollèya ghâlâ sè pas nojjhuwâ ka langngè'. Bâdâ, napa? Tanang empèyan. Dâ'-pandâ' kènèka kè sampè' tembus ka langngè' pètto'. Kalabân cara napa? Adu'a dâ' ka ajunanèpon Allah. Makè dâ'-pandâ' nèka tembus ka langngè' pètto' nèka. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna. Allahumma inna nas'aluka, sanèka, bismikal a'zamil mu'azzam. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Arè' ca' Arab bhâi jârèya. Ca' Madhurâ bhâi la ca'na, Ma'. Ya Allah, abdhina ajo'ona ka ajunan kalabân ngangghuy asma a'zam ajunan, ismul a'zam ajunan. Abdhi dhâlem adu'a dâ' ka ajunan kalabân hakka Nabi Muhammad, kamoljâ'ânna Nabi Muhammad, bân kamoljâ'ânna kaluwarga Nabi Muhammad. Abdhina, ya Allah, lagghu' arèsan. Ya, arapa? Kaulâ bân sampèyan nèka lik-tabâlik. Dhâng-kadhâng mon mènta ka orèng, ma' pas ta' todus, mènta ka Allah, ma' pas todus. Jhâ' rèng sè andi' nèka Allah, bânnè orèng. Betul? Wah, mon kaulâ biyasa mènta. Biyasa mènta. Mon kaulâ mangkèn panèka. Mangkèn kaulâ parappa'na karèpotan, kabingungan asrama santrè nèka, compo'. La ta' mampu kaulâ, pon. Sè mèkkèr la ta' mampu, acora' nyot-nyotan kan, der, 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 der. Èbukka' songko', obân la kantang metto cè' bânnya'na. Èngghi, ampon la biyasa jhâ' obân, ghi. Ampon la sè pentèng. Pon. Kaulâ ka Allah, kadhâng-kadhâng kaulâ mator sapanèka, "Ya Allah," bhunten nèka, kaulâ ta' co-ngoco, kaulâ ngala' bâdâna. "Ya Allah, sè aghundhek atèna santrè ka'dinto ajunan. Santrè mondhuk ka ka'dinto kèng sabâb ollèna èdhi ajunan. Abdhina yakin, ajunan ta' kèra ngèdinin santrè mondhuk ka ka'dinto mon ta' kèng ajunan tanggung jawab bân pondhugghâ." Sanèka kaulâ. Ya, arapa? Ya, bhunten, ternyata nalèkana mènta kadhi ka'dinto para rabu, la nemmo bâ jhâlân. Lho, jhâ' kaulâ bân sampèyan èpakon sareng Allah, èpakon mènta, apa kaulâ bân sampèyan dus-matodusa? Betul? "La tas'alanna bani Adama hajatan wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Sènga' bân mon dhi' hajhât jhâ' ta' mènta'an ka manossa, pènta ka Allah, sè dhâlemma ta' toman notop 24 jhâm. 24 jhâm ta' toman ètotop, 24 jhâm ta' toman èkonci, apa polè èkonci, totop, karna ta' toman ètotop. "Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu," Allah rèya duka mon sampèyan nèka ta' toman mènta sakalè. "Wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu," tapè mon manossa èpènta'è malolo cerrem. Binèna empèyan ngoca' cinta ka empèyan, bahkan ngoca' lambâ' cinta sakonyong-konyong kodher. Sampè' binèna empèyan pas ngoca' acora' ta' sanggup mon odi' kadhibi', empèyan matè kadâ' cora' nangèsa. Tapè sampèyan mon mènta malolo cermet kèya makè sè binè'. Pas sè binè' pas ngoca' ma' ghun la rèya malolo. Dhu masa ta' ngartè jhâ' rèng bâb mantan rèya. Bhender? La rèya polè, kowa. Lah, ya, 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 ajâwâb ngo'-ngo'an la kowe, kowa. Terus si sampèyan akabin, pon. Andi' ana', pon, bâ? Endi? Ango'-ngo'an ghi? Ango'-ngo'an. Ta' tao jhâ' rèng lesso. La jârèya mon duduk. Ko' ghi' buru, ghi' buru, ghi' pangajhiânna Kè Musleh ro sangonjhur. Sandhâ dâpa' dâna' ghi' ro-kèroka. Buru. Dhinèng sè lakè' ghi' buru la ngèdingngaghi pangajhiân, la bergairah polè. Wah, niyat matèna san la molè, marèna, marèna. San la dâpa' ka romana Allah, songko'na la èbukka', kalambhina la èbukka', kaladhung tèdungan, pas ngoca', "Mayu." Ghi' buru dâteng lako mantan, wa' mantan, masa' pas engko' ta' tan-mantan bân-bân. Pas ngoca', "Jhâ' iyâ." "Idza da'a rajulun imra'atahu ila firasyihi fa abat an taji'a ilaihi, fa bata ghadbana 'alaiha la'anathal malaikatu hatta tusbiha." Bilâ orèng lakè' entar ka rèng binè', pas ngoca' sè ka sè binè', "Mayu mon tèdungnga." Bânnè ghun tèdung malolo, mayu mon tè-tètè'a. Sè binè' pas ngoca', "Enjâ' ko' lesso, enjâ' ko' pelengngen, enjâ' ko' nyo'-nyo', enjâ' ko' lesso." Fabata ghadbana 'alaiha, sè lakè' pas tèdung, ta' ngèdhâ tèdung sambi ceremmet. Arapa polana la bân-embân. La'anathal malaikatu hatta tusbiha, orèng binè' sè dâ' iyâ jârèya èlaknat bân malaèkat, èbhendhu bân malaèkat sampè' maso' ghu-lagghu. Inna wan. Inna. Dâ' remma, Kè'? Mennang, Kè'? Inna. Ta' bherri'na roko' bân kako. Jhâ' ngo'-ngo'an malè ta' èlaknat malaèkat. Anapa, Kè Musleh? Ma' Islam ma' bânnya' nèka. Itu bukan Islam itu jahat. Nabi Muhammad bukan jahat, tapi Nabi Muhammad memahami bagaimana napsona orèng lakè' bân napsona orèng binè'. Napsona orèng lakè' nèka konstan dan instan. Bilâ satèya kodhu satèya. Bhender, Pa'? Ghulâ ngartè jhâ' rèng ghulâ lakè' kèya. Ghulâ sanèka kèya. Orèng binè' kènto pellan tapi pasti. Ghulâ segghut ngoca', napsona rèng lakè' padâ bân lampu, ècoppaghi odi' ècabut matè. Napsona rèng binè' padâ bân satrika'an, ècoppaghi ada apa cellep. Kèng dântè' 5 mennit, 15 mennit, pothon. Cabut, ècoppa pagghun, pothon. Ra-ra, Bu. Sampèyan ma' lebur nèko. Kèng jhân sè ta' akabin, musibah, musibah, musibah. Yâ, la, Din, sampèyan masa' longsa' entar dâna, Bang. Dârèng rèbâ parkabinan. Masa' ko' pas nerrangngaghi orèng matè nèng mon to'-pètto'. Kan bânnè kennengnga, jhâ' rèng satèya acara mantan. Yâ, dâ' iyâ. Mangkana mon dâ-ngodâ èkoca' mawaddah. Mon la seppo èkoca' rahmah. Mon mawaddah nèka, adâ' beddhâ', adâ' beddhâ', aom-ro'om, aom-ro'om, bergairah polè. Aro nyaman mawaddah. Mon rahmah nè bânnè aom-ro'om, pon. Balsem. Fresh care. Allah. Tèdung la ta' apolong, sè lakè' tèdung è mosolla, sè binè' tèdung è kamar. Malem Jum'at manis temmo to'-bâto'an. Nèko. Sè binè' pas ngoca', "Ma' cora' bâdâ tandhâ bhâghus rèya." Ma' cora' ma' manyemma rèya nèko. Poko' sè binè'. Oh, pas maso' ka dâlem kamar. "Alhamdulillah, maso' ya, maso' ka kamar, maso'." Pas èbukka' kalambhina, "Ya Allah, ma', duh," èbukka' kalambhina. Wah, pas napang sè lakè' pas ngoca', "Kerrè kakè, Lè'." Balsem polè. San la marè kerrèk mèra-mèra, pas aderrep sè lakè'. Hep. Arapa la, Ka'? Acora' la bârâs, èko. San la bârâs, èpasang polè kalambhina, ngallè polè. Sè binè' pas ngoca', "Dhâddhi ko' ghun èberri'na ghun-roghun rèya, yâ?" Yâ biyasa kan la tobuk lambâng. Para rabu sè bhâdhân. Alhamdulillah. Lè' bârâmma? Iyâ. Cè' lessona. Kèng demi empèyan ghulâ saya paksakan untuk bergairah. Ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr sèhat kabbhi. Dhâr nambâ ana' polè. Iyâ, mayu amin, amin. Dhâr nambâ ana' polè. Korang mon ana'. Empèyan andi' ana' tello', pas noro' pato kabbhi. Nga'-lènga'an. Adâ' hiburanna la. Sè lakè' la lesso kabbhi la, dhing, dhing. Sè can ghulâ ghun manabi pidato, sè lakè' la maaf. La, la iyâ, aroko' la, dhing, iyâ. È dâlem adâ' ana', adâ' kompoy, adâ' apa, sè lakè' la, dhing, iyâ. Sè binè' la, dhing, iyâ. Coba mon bâdâ kompoy, bisa aghâjâ'. Kan aghâjâ' dhâng-kadhâng, iyâ. Bah, oh, iyâ, iyâ, iyâ. Makè ngètèk, iyâ, empa. Dhâddhi ana' nèka jhâ' kodhu bânnya'. Ghulâ ghi' ta' bisa, lillahi ghi' ta' bisa, billahi ta' bisa. Jhâ' sakèng bisa, bâ, bânnya' ana' ghulâ. Jhâ' pas andi' panyakèt binè ghulâ. Tumor sumsum tulang belakang, èoperasi. Pas can dokter ta' ollè, ta' ollè ngandung polè. Repot la. Usa dântè' kompoy. Yâ nambâ dâpor tako'. Iyâ. Nambâ dâpor tako'. Tako' kanapa? Iyâ, ta' bakat rowa. Ta' bakat rowa, mon bakat, nemmo ngara. Mon nyarè ghu'-ghângghu' nemmo, kèng ghun ta' bakat. Iyâ, nang syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya. Sè nomer tello'. Sajân ghi' bhuru bâdâ tello' sè bisa masalamet. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto. Nèka. Ponapa para rabu? Dân ghulâ bân ajunan mènabi ampon adil. Dân ghulâ sareng ajunan mènabi ampon ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu ampon hidup sederhana, maka sè nomer tello', wa khasyatullah fis sirri wal alaniyah. Patako' ka Allah, bhâghus è dâlem kabâdâ'ân bi'-kadhibi' maupun abâ' parappa'na bânnya' orèng. Salamet mon la tako' ka Allah. Èngghi? Mon la tako' ka Allah, salaèn Allah pagghun tako'. "Man khafallaha khafahu kullu syai'." Barang siapa yang takut kepada Allah, khafahu kullu syai'. Selainnya Allah pasti takut. "Wa man khafa ghairallah," dan barang siapa yang takut kepada selain Allah, khawwafahullah kulla syai', maka Allah akan menjadikan dia seluruh sesuatu selain Allah akan membuat dia takut. Tako' ka din-dâdin, tako' ka nèka, tako' ka nèka, tako' ka nèka. Kenapa? Karena hatinya tidak takut kepada Allah. Tapi kalau hatinya dekat kepada Allah, hatinya takut kepada Allah, selain Allah takut, pasti tunduk. Dhunnya lo ngabdi. Mon orèng tako' ka Allah nè, dhunnya nè ngabdi. Karena dunia itu sudah pernah berdialog dengan Allah. "Ya dunia, wahai dunia, aku akan memberikan tugas kepadamu." Apa, ya Allah, tugasnya? "Man khadamani ukhdumihi." Siapa saja yang mengabdi kepadaku, maka kamu harus mengabdi kepadanya. Sapa'a bhâi sè ngabulâ ka sèngko', èdingngaghi, yâ, bân kodhu ngabulâ ka orèng jârèya. Lerres, ghi? Bâ'na jârèya kodhu ngabulâ ka orèng jârèya. Karna jârèya orèng la ngabulâ ka sèngko'. Tapè sènga' la dhunnya, yâ, engko' matora ka bâ'na, engko' matora ka bâ'na, engko' mator-matora ka bâ'na. Ponapa ka'dinto, ya Allah? "Man khadamaki fastakhdimihi." Sapa'a bhâi sè ngabdi ka bâ'na dhunnya, sapa'a bhâi sè nyembâ ka bâ'na dhunnya, fastakhdimihi, padâddhi haddam orèng jârèya. Mon la dhâddhi haddamma dhunnya, dâ' remma, lesso ta' lesso? Lesso. Andi' pèssè la bingong, è bâdâ emma' pèssèna. Andi' toko para rabu, ghâjâ' palangghân bârâ' tèmor dâjâ lao'. Sampè' mokka' retail, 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 toko, toko, toko. Sampè' toko ka toko, iman ka diman. Ah, pas bingong. Laporan tuh di toko ini kok kurang lancar, ngono. Aboy paposa. Nyamana nèng ambiyân seddheng-seddheng nèka, bâdâ roko' la roko'. Ngèdhâ'â tèdung la nyaman, la pas ngerro. Betul, betul. Èngghi, nèka bâdâ kanca ghulâ aghâbây status nèka. È status kanca ghulâ nèka ma' cè' maso' akal can ghulâ. Nèka ghi' buru. Bi' ghulâ, yâ anu bi' ghulâ ghi. Mangkèn dhimèn. Nèka kalimatta luar biasa. Insyaallah sampèyan cocok mon ghânèka. Nah, nèka. Sa'adatul hurri la yutaqayyadu bizzaman. Sa'adatul hurri la tuqayyadu bizzaman. Kebahagiaan orang merdeka itu tidak terikat oleh waktu. Pasèra ka'dinto sè adhâbu? Kiai Haji Mustafa Bisri. Kiai Mustafa Bisri, tokoh Nahdlatul Ulama, kiai seppo, nèka adhâbu. Apa katanya? "Sa'adatul hurri la tuqayyadu bizzaman." Kebahagiaannya orang merdeka itu tidak terikat dengan waktu. Artinya napa? Sossa bahagia. Andi' pèssè bahagia. Èkamoso orèng bahagia. Kenapa? Karena dia merdeka. Kenapa merdeka? Sè èkatako' ghun Allah. Tapi kalau sedikit-dikit kita masih memikirkan apa yang dikatakan oleh orang, jhâ' sakejjhâ' ghulâ bân sampèyan ghun mèkkèr, "Bâ' dâ' remma can orèng, bâ' dâ' remma can orèng, bâ' dâ' remma can orèng." Dia itu kebahagiaannya terikat oleh waktu. Itu pun kalau ada bahagia, kadang-kadang dia tidak menikmati kebahagiaan sedikit pun. Anapa? Ngètèk, ngètèk, kobâtèr, kobâtèr, tako' dâ' iyâ, tako' dâ' iyâ. Sedangkan orang yang merdeka adalah orang yang hanya takut kepada Allah, satu Allah. Dan Allah tidak pernah mengkhianati kita. Setiap perbuatan kita, kecil dan banyaknya, itu pasti akan dibalas baik oleh Allah. Amin. Mon ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng para rabu bânnya' mon ngadhebbhi orèng nèka, mon lè' ri'-berri' mabhâghus, la ta' èberri', pegghel. Bâdâ. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' mon la bâdâ parlona nès-mamanès. Mon la dâteng dhu la sem-mèsem kèng bâdâ parlona la. Bhender, Bu? Sip. Lakèna empèyan ta'? Lakèna empèyan masem-mèsem, anu, saè, sayang. Aro la bâdâ parlona, aro la. Nyeng, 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 nyeng. Jhâ' mon bâ'ân, Jong. Nyeng, nyeng. Aro bâdâ parlona, aro. Otabâ sè binè' pas ngoca', anu, aghâbâyâ kopi sè bâk, sè tèyar, paè'anna bâbâk manis. Aro la mènta lè-mellèyaghi, ro la. Kalau sama Allah enggak, loh. Dan kaulâ bân sampèyan ka'dinto dalam 24 jam butuhnya hanya kepada Allah, bener? Ma' pas 24 jam, Ki Musleh. Kaulâ ta' nya'-bânnya' abhânta mangkèn. Empèyan mon jâgâ tèdung napa du'ana? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah, alladzi ahyana, yang telah menghidupkan kami, ba'dama amatana, setelah mematikan kami. Tadâ', kaulâ bân sampèyan tèdung 8 jam, sehari semalam. Pas ta' sokkor ka Allah, ta' bhuto ka Allah, mon ta' èpabâli nyabâna. Menghidupkan kami setelah kami dimatikan. Orèng tèdung nèka matè hakikatta. Nisful maut, saparona matè. Ma' ètemmo, ghi? Karena sifat orèng tèdung persis bân orèng matè. Makè abângkang dâ' todusâ. Bhender? È dimma bâdâ mayyit todus? Jhâ' makè èabâs bân sè mandi dâ' masalah. Abângkang dâ' masalah. Ètèrèt dâ' masalah. Makè bâtèyaghi orèng tèdung ngaghi nèka kèya. Tasèngkap sè anyama sarong, makè bâdâ mattowana, ghu ètotop jhâ' enjâ'. Matè ta' matè? Matè. Nèka la ta' asambung. Lah, kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, erroh sè tajâ' bân Allah, erroh sè pondhut bân Allah, èpabâli polè. Jâgâ, pas ghu-lagghu, pas nyarè kopi, mabândhes. Pas tadâ' kor-sokkorna sakalè. Pas ta' alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Adâ' mabândhes. Padâ bân ngakan. Di pas bâdâ rep-derep, sala derep, pas padâ ngoca' alhamdulillah. Jhâ' tadâ', pas ngoca', kobâsa. Kobâsa. Mon rèya kakanan. Mangkana kaulâ bâdâ orèng para rabu cè' siapa? Apa napa? Saè, saè. Soleh. Jhâ' sakejjhâ' pangoca', "Alhamdulillah." Jhâ' sakejjhâ', sakejjhâ', "Alhamdulillah." Ya, napa ma' rowa? Jhâ' sakejjhâ', "Alhamdulillah." Jhâ' sakejjhâ', "Alhamdulillah." Karena sakabbhiyânna nèka nikmat dâri Allah. Nah, sampèyan toju' nga' nèka. Jhâ' sajjhâm nèka, pon. Makè tanya'aghi, jhâ' sajjhâm. Iyâ. Hah? Èngghi, sajjhâm, pon. Karè 7 mennit. Sajjhâm korang 7 mennit. Nèka sampèyan ju'-toju' molaè ghellâ', dhu ma' ta' rengkeng nèkana. Kasokanna Allah. Pa'-bapa' nèka aroko', alhamdulillah. Nyabâ ghi' ta' dâpa' ka gherrungan. Èseddhot, èpakalowar, serr. Èkanto kalowar, èkanto kalowar. Alhamdulillah. Ngènom aèng sampèyan ghi' bisa aghâlunno'. Bâdâ la panyakèt ècapo' saraf, ngènom aèng nèka ta' bisa. Aghâlunno' nèka ta' bisa. Sampèyan aghâlunno' nyaman, alhamdulillah. Èngghi. Dhu, alhamdulillah. Enga' mantan ghuru mangkèn, jhâ' la tadâ'. Aduh, menghilang, Pak. Tao jhâ' dâ' emma. Ya bukan berarti kan cè' sehat terus, Pak. Ya, dhâddhi, mon mattowa sè kaduwâ nèka, mon rèng seppo, la ta' mèkkèr mon urusan mereka. Dunia sudah seakan-akan milik berdua, selain ngampong. Kan mon parappa'na bahagia kan sanèka orèng, mon dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin. Ya mujibas sa'ilin. Makè sampèyan ghu-lagghu ana'na parappa'na kabina, dhâr bhuka kadhâr kabhecce'na. Jhudhu dhunnya akhèrat. Poy-kompoy dhâddhi orèng saè. Huh, mon pas kompoy dhâddhi orèng saè, pas dhâddhi ulama rajâ ta' iyâ? Buru ngara. Bânnè ghun rajâ tabu'en, kan. Tapè pajhât orèng panèka orèng luar biasa. Pas ternyata andi' pangkat luar biasa. Rèpèng tèngghi pangkat. Wuh, ghâjâ ghâghâ. Terro ghi. Terro. Iyâ, makè engko'. Jhâ' padâ terro kèya. Carana dâ' remma, bânnya' carana. Bânnya' carana. Kèng ghulâ bân sampèyan la tèngghâl ghulâ bherri'na sèttong bhâi jhâ' nya'-bânnya'. Napa? Ampèyan mon terro andi' ana' sè saleh salehah, kènga'è. Mon bâdâ kennengngan mustajab, mon bâdâ kalakowan nèka saè, kalakowan ghânèka kalakowan sè berupa ibadah, sambi pottrana. Mon ta' èsambiyâ orèngnga, enga' ghânèka kènè' ta' èsambiyâ, sambi neng dâlem ngen-bângen. Parappa'na marè abhâjâng sambi. Nalèkana du'a kènga'è pottrana, ghi? Nalèkana sampèyan ngajhi nga' nèka, kènga'è pottrana bân kompoyya, malar moghâ padâ lebur ngajhi ghu'-lagghu', sanèka lè. Terros begitu, keinginan-keinginan. Loh, Kè Musleh dâ' remma Kè Musleh paham mon sampèyan ma' pas ngoca' sanèka. Loh, "Ana inda dzanni abdi bi," engko' apa can sangkana tang kabulâ, mon nyangka bhâghus bi' engko' èberri'na bhâghus, mon nyangka jhubâ' bi' engko' èberri'na jhubâ'. Sampèyan punya harapan, maka harapan orang tua itu mustajab loh, Pak. Du'aul walidi li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Du'ana orèng seppo ka ana' padâ bân mandhina du'ana nabi ka ommaddhâ. Enga' tan-tarètan nèka sè lebur maos sholawat panèka. Sambi pottrana, malar moghâ ter lebur maos sholawat. Bisa. Jhâ' ghun kènga'è. Bisa. Bisa, siap. Mon jârèya ta' bisa, mayu molè sèra ghâllu. Jhâ' bân sampèyan makè pas èberri'na bân kaulâ torè nèka bâca 100, oh, ta' kèra bâca. Pangoca', "Iyâ, Kèyaè, bâdâ rèng acabis." Mon engko' apa? Bâgi kèra padâ ghi' ca'-bâca'an 100 rèya. Dhu, la jhâ' iyâ ngo' alakoè, kok. Mon ghun èsambi ka ngen-bângen, masa sampèyan ta' bisa, ta' kèng sèra ghâllu. Sambi sabâ' ka kanto. Kèng mon parappa'na alako jhubâ' sampèyan, ta' langkong. Taloccor alako jhubâ', dhuli angka' tanangnga. Malar moghâ kalakowan jhubâ' ghân marè ghân abdhina jhâr ta' toronna ka ana' poto. Karna adâ' carètana rèng towa ka'dinto terro matoron kajhubâ'ân ka ana', betul? Bhâsana dâ' remma mon rèng towana. "Dinana kor-sokkor sèngko' sè ta' ghenna, bâ'na malar moghâ jhâr dhâddhi rèng bhâghus." Èko? Ghânèka rèng towa. Adâ' carètana rèng towa pas ngoca', "Sènga' jhâ' dus-nodus sèngko' bân. Engko' rè malèng bân kodhu dhâddhi rampok bân." Bâh, orèng apa jârèya? Carana ngèco' rè dâ' iyâ, ta' bhârâ ghendheng kènènga. Ghilâ kèng eppa'na. Mon sè bâdâ apa? "Mayu, Na', mondhuk, Na', mayu." Apa, Pa', bâjâ bân lakon kadhâ' jârèya pas mondhuk? Tidak lah, Pa', Eppa', Embu', Embu'. Karè bân mèkkèr madhâr dhâddhi rèng molja. Itu loh keinginan luar biasa. Itu namanya napa? Rahmah. Allah ka'dinto andi' rahmah bârâmpa? 100. Sèttong èbâghi mangkèn bâdâ dâlem dhunnya, ghu'-lagghu' neng akhèrat 99 bhâkal èpondhudhâ sampèyan neng akhèrat. Sampè' bâdâ dhâbu, bâdâ jhârân para rabu, jhârân, polana bâdâ ana'na neng kanto, sokona èangka' neng, ki, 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 èangka' sanèka. Tako' nèddhâ' ka ana'na neng. La ghânèka ngampong ka rahmat Allah sè sèttong. Ana'na empèyan nèka para rabu, ana'na empèyan. Ghering, sampèyan pas ngoca', "Dhu, Cong, katèmbhâng bâ'na sè ghering, engko' sè ghering." Ghuru ngampong rahmat Allah sè sèttong. Pas bârâmma ghu'-lagghu' mon 99, pas èbâghi kabbhi ghu'-lagghu' ampos. Empèyan ghering, ternyata pas bân binèna, "Ayo, Ka', ayo, Ka', mon èkerrè, Ka'." Ghuru ngampong ka rahmat Allah sè sèttong. Allah andi' 100, èbâghiyâ kabbhi ka empèyan ghu'-lagghu' neng akhèrat. Mangkana ghu'-lagghu' neng akhèrat, sè anyama neng sowarghâ, adâ' carètana karagghingan bân tokar. Anapa? Sifat rahmat. Sè bâdâ, enga' tarètan. La pas tarètan kabbhi. Sakè' sèttong, sakè' kabbhi. Kan bâjâna nga' nèka orèng atarètan panèka. Bilâ bâdâ sakè' sèttong, sakè' kabbhi, padâ bân bhâdhân. Tatandhung soko, sè tegghu' bânnè sokona. Apa? Pokang. Padahal è bâbâ sè tatandhung. Jhâ' pokang sè tegghu'. Ini masih sè tatandhung. Lu jhâ' jempol è bâbâ sè tatandhung. Lu ma' pas pokang sè tegghu'. Colo' ta' noro' tatandhung, la pas ngoca' ghi. Ma' ro'-manoro'. Kopèng ta' ro'-noro' para rabu, ta' noro'-noro' tatandhung, pas ngoca', "Ui." Terro kan iku, "Dut, dut, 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 dut." Iku, wah. Nyo', terro kaè cèthak-cèthak, nyo' kabbhi. Gara-gara è bâbâ tatandhung, sè meller iku sèttong, bâdâ sèttong, la karjhât meller. Laèn nèka nyo'-nyo' kabbhi, ngoca', "Uh," sè sèttong nèka ngèdhâ kadhibi'. Cot meller ngènè, Ka'. Meller sara. Meller, meller. Dinè'anè segghut dhâddhi korban. Meller. Tèdung. Laènna jâgâ ghi' tèdung, Pak. Dhi-budhina, Pak, mènta suntik ka dokter, suntik antibiotik bân anti nyeri. Suntik, tes. Èlang la, nyo'-nyo'. Neng kabbhi terro kacolo' la ta' serro, ta' serro. Tèdung. Jâgâ kadhibi'. Sala jâgâ kadhibi', paghi' ajâgâ'ân rèng tèdung, orèng apa jârèya? Wah, ler-meller lagi. Kè mon can ghellâ' sampèyan ngartè corang. Mon sakènè' tèngghâl jhâ' ta' anu. Can na'-kana' anu sakènè', apa can kèyaè rè kowe. Tenang, Cong, ghu' lagghu' saller rajâ tao, kan. Dinah ghâllu, paloros monna kemmè. Allah, subhanallah. Lar moghâ dhâddhiyâ kasaèyan, ghi, Pak, ghi? Bân dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Ngèrèng sambi adu'a, sampèyan adu'a, ghulâ adu'a, sampèyan amin, du'aaghi mantan sè kaduwâ, du'aaghi bhisan, sampèyan du'aaghi bân ghulâ sadhâjâ. Pokokna apa sè èpakalowar malem arè mangkèn, malar moghâ rajâ ghântèna. Dhâddhiyâ sabâb mantan sè kaduwâ dhâddhi orèng saè. Sampèyan sè pabhunga ka tuan rumah mangkèn, malar moghâ kaluwargana ana'na jhughân èpasaè. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma barik lil arusain, Allahumma barik lahuma wa barik alaihima, wajma' bainahuma fi khair, warzuqhuma dzurriyyatan thayyibatan nafi'atan fid dunya wal akhirah, wa yassir lahuma rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fih, min ghairi ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin, innaka ala kulli syai'in qadir. La tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartahu, wala aiban illa satartahu, wala karban illa naffastahu, wala hamman illa farrajtahu, wala dainan illa qadaitahu, wala maridan illa syafaitahu, wala asiran illa yassartahu, wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.